صل يا ربي على خير الورى ما تسير الشمس في السماء العلا فخر إبراهيم وإسماعيل نوح مصطفى بوفاء بفتوح ما رميت إذ رميت قوش دار دست می دست خدا در کاری بار. صل يا ربي على خاتم الرسول ما يموج العاشق في السبل أو كلمة خوش نوای شرخی تور داغی داره با سیما ابن نور. هی شفیع صاحب على حد من أنا بحد قنانيس يعني عيب لمهبي واثقي ذي فقير جري على يعتم راجع عسير قرد بيتك فنجناري بابن جايد فنج عشقا دل بديجم بردوايم سر محمد الصلاة والسلام صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا سيدنا الأولين والآخرين. آمنی گوتی تی چشمت چون سر مج حمله خود دیقت یک سر پارش چشمت من آواده ملت بزگین ای پاکی جیب و دیگر تا خاتم پیغمبران ناسخ حرفا کتاب و دفتران لید خونه دام دیتم بعدد أنبياء ورمز نشان وسند أولا من ديجي من نورك تشي قصر بصرة من جعك ساوي دي مع أولها تقدم طيبة أكر سلام قوت حملة مرحبا مع دنيا تشي زاز ميمنة قوت من بزقل تيامنا مع سسيات مدريس نبي أكر سلام ومجدس الحملة تبي مع شار نوح خامس ودها مع كنو مزقين داما فركرانيا مع شاشات إبراهيم خليل من جبخش من جوي حملة جميل مع حفظة حافظ إسماعيل زبيح من جبخش من جوي حملة مليح مع حشتات موسى وفا ابشري يا آمنة بالمصطفى مهناها هات عيسى جاسمان مجددا من هات سلطان جهان يا آمنة بشراك سبحان من عطاك لحملك محمد رب السنا هناك ألا ترحموني يا إلهي محمدا فإن لم أكن أهلا فأنت له أهلا يا رسول الله. Ew ku şeşme çûn ji hemla munqelib, gote Ebdillahê Ebdilmutelib, Ba ticareti biçî ta semtê Şam, ji Medînê bîne hine xurme taim. Wê dema dê aminê gedek bibî, yek ziyafet lazim e dawet bibî. Ebdullah an maye royê Gulîzar, Medînê da şerbeta mirinê vexwar. Emrê Ebdullahê 25 sal borî û kir wî ji dinya irtihal. Çûn ji Ebdilmutelebe waqîe her du çavê aminê bûn dame. Kan hebîbê min dilê min bû dinim ah û hesret gerekê min ma êtîm. Esmerê min ma ji xelqê karwan hatine peyda new ruh û rewan. Dar û ber bû wê girîn wê saetê. Av û ruhlik nadinê qed mihletê. Hem melek rabûn û gotin ya Kerîm. Ne hebîbê te Muhammed ma yetîm. Malikil milkê mezin da û cewab, Çêtirin bo wî xeyra da û bab. Ey xwedawendanê eqlê musteqîm, kes nizane qîmeta durra yetîm. Ger divêtin hûn ji narê bibne cat, bi eşq û şewqe kum bibêjin Es-salat. Selatullah, selamullah aleyke ya Resulallah. Selatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Selatullah, selamullah aleyke ya seyyidel evvelin vel ahirin. Ez rebî'el evvela şev rewşene heşt şev borîn li hemla min e. Ya nehê zayîl wejê tirs û ena ya dehê bo müjde derxî bû min a 11 hûn bo xulxule awaz û hem 11 ehl bo şa 11 bo xulxule awaz û hem zemzema tesbîhê der hindê herayem 12 him hil bû şemala dewletê amine mabû tenê der xelwetê wê şevê der Ka'b Abdülmuttalib mabû bo tamîra erdê munqelib aminê got mam tenê mam tenê bê mêr û jin ez dêmek tirsiyam û lerzî hate min min dîxanê ruhnî bû gayet belê çar jin hatin ji ruknê menzelê ba cemal û husn û nûranê qemer hulleyê istabraq û sindus diber Le'lê hate rew ji ava Kewserê Zulfê ha setane dana emberê bejn û bala ser rû sîma û şefaf şivhandin tuxmeyê Ebdilmenaf yek li destê rastê hat û yek li çep yek li pişt û yek li pêş min ba edeb ew kî bûn Hewwa Sara Asiye ya li pêş min Meryema Emraniye Meryema husn û melahet zêde bû palveda bû ew ji bo min teke bû. Nagehan bo zemzem û tesbîh û deng ba luxet hatiye muxalif ring û reng rast û çep min dî kewakîb têkfirîn qafi ta qafê cîhan bû renwerîn pêk ve dunya min didî bo qurs nûr mexrib û meşriq didîtim min ji dûr keskê alayek de mexrib da me dî yek li şerqê yek li banê Ke'be dî emrê Cebraîl kir Xwedayê mezin müjde da ehlê semawat û zemîn Kirî kirin dergahê êgirna yeha şahiyane hûr ridwan û cinan xulxulin hûrî di qesrê cennetê kê dizanî karûbarê qudretê hat û Cibrîl û melaîk fewc û fewc çar kenarê Mekkeyê bûn mewc û mewc Nagehan ez tî bûbûm wê saetê min dîda destê me camek şerbetê spî û wek şîr û şîrîn wek hingiv û wek esel nê ji wî şîr û esel bûye mesel min vexar û tîhnî çû filhal ji min Deyrekê spî hat û ber malê di min. Deyrekê çîl spî hat û ser xaniyê di min. Wê demê min bû Muhammed. Wê demê ji min re bû Muhammed Mustefa. Nûrê cana medenê sedq û sefa. Sallu aleyhi ve sallimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.